Ирыстоны табуйаг хӕхбӕстимӕ абон дӕр йӕ арф ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уидӕгтӕй баст у алы ирон мыггаг дӕр. Бӕрзонд хӕхты хъӕбысы кӕд тызмӕг ӕмӕ зын уавӕртӕ уыдис, уӕддӕр ирон хъӕуты цард кӕддӕриддӕр уыдис тынг аив ӕмӕ цымыдисаг, ӕхсӕнады мидисджын ӕмӕ рӕсугъд ӕгъдӕутты фӕрцы. Уыцы ӕгъдӕутты уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ царды фӕтк ӕххӕст кодта хъӕубӕсты алчидӕр. Ирон ӕгъдау домдта се ппӕтӕй дӕр кад кӕнын хистӕрӕн, сылгоймагӕн, кӕстӕрӕн, уазӕгӕн ӕмӕ ӕххуыс кӕнын кӕрӕдзийӕн. Ӕппӕт хъӕуы цӕрджыты кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбакӕнынӕн та уӕлдай хуыздӕр мадзал лӕвӕрдтой иумӕйаг ӕппӕтадӕмон бӕрӕгбӕттӕ. Ирон адӕмы уыд бирӕ дзуӕрттӕм кувӕн бонтӕ дӕр ӕмӕ афӕдзы афӕттимӕ баст бӕрӕгбонтӕ дӕр. Бӕрӕгбонӕн йӕ сӕйраг мидис уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куывды ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын. Фӕлӕ ма-иу уыцы бон фӕсивӕд архайдтой алыхуызон ерысты дӕр. Ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад хъазты мидӕг кафын, зарын ӕмӕ фӕндыры цӕгъдынӕй. Фӕлвӕрдтой сӕ хъару хъӕбысӕй хӕцынӕй, згъорынӕй, дур исынӕй, фатыхсынӕй, бӕхтыл дугъы уайынӕй. Сӕ архайдмӕ лӕмбынӕг кастысты хистӕртӕ ӕмӕ сын аргъ кодтой. Хуыздӕртӕн лӕвӕрдтой кады нуазӕнтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Уый уыд рагон рӕсугъд ӕгъдау, ӕмӕ алы хӕдзары бинонтӕ дӕр архайдтой сӕ кӕстӕрты алцӕуыл ахуыр кӕнын. Цӕмӕй хъӕугӕ миниуджытӕ рӕзгӕ уды хуыздӕр парахат кӕной, уый тыххӕй сывӕллӕттӕн хуыздӕр мадзал уыдысты ирон национ хъӕзтытӕ. Йӕ сабибонты бирӕ хъӕзтыты хорз архайын чи базыдта, уый уыдис цӕттӕ цыфӕнды зын ерыстӕм дӕр. Хъару, ӕхсар, арӕхстдзинад, фӕразондзинад, ӕрхъуыды, цыргъзондзинад бирӕ ахӕм миниуджытӕй хайджын кодтой сабийы ирон национ хъӕзтытӕ. Уыдон сабиты ӕмзӕрдӕ кодтой, ӕрдзимӕ сӕ бастой. Уыцы иудзинад сӕ кодта цардхъом ӕмӕ цардбӕллон. Уыимӕ алы хъазт дӕр сывӕллӕттӕн сӕ хъарутыл хъару ӕфтыдта ӕмӕ сӕ разӕнгард кодта фылдӕр сӕхи фӕлтӕрынмӕ, сӕ арӕхстдзинадыл зӕрдиагӕй архайынмӕ. Ирон адӕмы национ хъӕзтытӕ уыдысты тынг бирӕ. Абон уӕ хонӕм бакӕсын уыдонӕй цалдӕрмӕ. Ӕсхӕсбыны бӕндӕнти базныгад. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар у. Ӕз куы зӕгъон, ахӕсдзыстут, зӕгъӕд ахӕсдзыстут. Ӕмӕ аласа дӕлӕус хахмӕ, сымах адоны. Сымах та адоны дӕлӕус хахмӕ. Цӕттӕ стут? Сымах та... Ацы хъазт тынг цӕуы сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Иуӕй у хъӕлдзӕг, иннӕмӕй дзы дыууӕ къордӕй фӕлварынц сӕ тыхтӕ ӕмӕ уый се ппӕтмӕ дӕр гуырын кӕны ерысы ӕнкъарӕнтӕ. Ацы хъазтӕй фӕхъазы йӕ тыхӕй йӕ ныфс чи хӕссы, уый. Ерысты архайды фӕрцы сывӕллӕттӕ фӕтырнынц зындзинӕдтыл сфӕлтӕрынмӕ, сӕ хъару бавзарынмӕ. Ӕмӕ лӕппутӕ ӕртӕ ахъазӕн къуызымонӕй. Дыууӕ хъуамӕ чи хъазы, уыдон адихой дыууӕ къордыл. Фыццаг иу къорд лӕууы къулы рӕбын фӕд-фӕдыл, иннӕ къорд та сты гӕпгӕнджытӕ. Хъуамӕ багӕпп кӕной сӕ сӕрыл. Чи гӕпп кӕны, уыдонӕй иу куы ахауа ӕмӕ зӕхмӕ куы андзӕва, уӕд лӕууы къулы рӕбын, фыццаг чи лӕууы, уый бӕсты, фӕстаг чи лӕууы, уый та цӕуы гӕпп кӕнынмӕ. Иуылдӕр гӕпгӕнджытӕ куы багӕпп кӕной ӕмӕ дзы иунӕг дӕр куы нӕ ахауа, уӕд чи лӕууыди, уыдон хъуамӕ разилой ӕмӕ йӕ бахӕссой хахы рӕбынмӕ. Куы нӕ сӕ бахӕссой, уӕд чи лӕууыди къулы рӕбын, уыдон фӕстӕмӕ слӕууыдысты гӕпгӕнджытӕ фӕстӕмӕ слӕууыдысты. Куы сӕ бахӕссой ӕмӕ куы нӕ ахауой, уӕд та гӕпгӕнджытӕ слӕудысты къулы рӕбын, чи лӕуди, уыдон та гӕпгӕнджытӕ. Цомут ӕртӕ ахӕм хъазтӕй ахъазӕм. Ацы хъазты сывӕллӕттӕ фӕлтӕрынц сӕ къӕхтӕ, сӕ уӕрджыты нуӕрттӕ, сӕ цӕнгтӕ, сӕ чъылдым ӕмӕ астӕунуӕрттӕ. Хуыздӕр кӕны зӕрдӕ ӕмӕ рӕуджыты куыст. Сывӕллон ахуыр кӕны гӕпп кӕнын, цӕстӕнгасӕй абарын, хуыздӕр кӕны йӕ фезмӕлд, фӕлтӕрынц куыд йӕ нуӕрттӕ, афтӕ риуы ӕмӕ хуылфы дзаумӕттӕ дӕр, раст ӕмӕ фидар кӕны астӕуыстӕг. Ацы хъазт у бӕрджыты хъазт. Йӕ мидис уый мидӕг и, ӕмӕ барӕг хъуамӕ баззайа уӕле, иннӕ барӕг ӕй хъуамӕ раппара. Ме чи раппара, уый рамбылдта, уый фӕтыхджындӕр и йӕ барӕгыл. Бамбӕрстат мӕ? Ӕмӕ дӕр ахъазӕм, цӕй! Чи у кӕимӕ? Ӕмӕ! Ӕмӕ, цӕй! Так, ӕмӕ! Ацы хъазт хорз у лӕппутӕн хи ирхӕфсынӕн. Ахуыр дзы кӕнынц цырддзинадыл, сӕ хъарутӕ ӕвзарынц, сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц. Ирон адӕммӕ рагон замантӕй фӕстӕмӕ национ хъӕзтытӕн стыр ахадындзинад кӕй уыд, ууыл дзурӕг у, алы комы дӕр кӕй баззад стыр хъазты фӕзты кой. Нарты заманӕй зындгонд у Зилахары фӕзы ном, хъуыстгонд уыдысты Къобы фӕз ӕмӕ Поты фӕзы нӕмттӕ. Уым-иу ӕнӕхъӕн дзыллӕ адӕм ӕвзӕрстой сӕ хъарутӕ, кафтӕй, зардӕй ӕмӕ алы ерыстӕй. Уыцы ерысты архайынмӕ-иу алы комӕй ӕрвыстой сӕ хъаруджындӕрты, сӕ сӕрӕндӕрты. Уый размӕ та хӕхбӕсты сӕрибар фӕзуаты сывӕллӕттӕ ӕрвылбоны хъӕзтыты руаджы сӕхи цӕттӕ кодтой фидӕны фӕлтӕрӕнтӕм. Чукайы афтӕ хъазгӕ у. Чи хъазы, уыдонмӕ ис дӕргъмӕ иу метры лӕдзгуытӕ ӕмӕ йӕ фӕстӕ сыппарынц хӕлттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ базонынц, чи уыдзӕнис амонӕг. Ӕмӕ уый сӕвӕры гыццыл лӕдзӕг чука, 10-15 сантиметры ӕмӕ йӕ фарс ацӕуы. Ӕмӕ чи хъазы, уыдон та кӕрӕдзийы фӕстӕ хсынц лӕдзгуытӕ. Ӕмӕ чука куы акъуырынц, уӕд хъуамӕ амонӕг чука сӕвӕра ӕмӕ искӕй лӕдзӕг райса. Ӕмӕ ӕнӕ лӕдзӕгӕй чи баззайы, уый та уыдзӕнис амонӕг. Рацӕут, рацӕут, ахъазӕм. Цом, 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 цом. Ацы хъазтӕй сабитӕ ахуыр кӕнынц нысан бынатмӕ раст ӕхсыныл, исты дзаума комкоммӕ ӕппарыныл. Уымӕй бӕлвырд кӕны сӕ цӕстбарст, фидар кӕны се уӕнгты змӕлд, рӕзы сӕ арӕхстдзинад. Ацы хъазты сывӕллӕттӕ сӕхи ирхӕфсынц, ахуыр кӕнынц цырддзинадыл. адӕмыхатт дӕр у йӕхи сӕрмагонд культурӕ ӕмӕ аивад сфӕлдисӕг. Алы адӕмӕн дӕр йӕ культурӕйы айдӕнау фӕзыны йӕ удыконд, йӕ миддуне, йӕ дунембарынад ӕмӕ йӕ хъару. Национ хъӕзтытӕ дӕр сты культурӕйы ахсджиаг хай. Ирон адӕм стыр аргъ кодтой сӕ бирӕ ӕмӕ йӕ цымыдисагдӕр хъӕзтытӕн, пайда сӕ кодтой, архайдтой дзы стырӕй, чысылӕй. Лӕппутӕ, ӕртӕ ахъазӕм ахӕм хъазтӕй. Зиллакк нынныв кодта, ӕмӕ дзы йӕ астӕуӕй цалдӕр лӕппуйы лӕууынц. Ӕмӕ сӕ иу лӕппу та сӕ хъахъхъӕнгӕ кӕны, йӕ ном та у хъахъхъӕнӕг. Ӕмӕ хъахъхъӕнӕг та кусы, цӕмӕй гӕпгӕнджытӕ ма багӕпп кӕной зилӕгы мидӕгмӕ. Ӕмӕ йӕ куы бакӕна йӕ хъахъхъӕнӕг, уӕд та чи гӕпп кодта, уый йӕ бынаты лӕууыдис. Ӕмӕ лӕугӕ чи кодта, уый гӕпгӕнӕгы бынатмӕ цӕуы, хъахъхъӕнӕг та чи уыди, уый та гӕпгӕнджытӕм цӕуы, ӕмӕ афтӕ хъазт цӕуы дарддӕр. Та-иу та хъазӕн лӕппутӕ. Цом, Ирон национ хъӕзтытӕн сӕ иутӕ уыдысты хиирхӕфсынӕн, иннӕтӕ хъару ӕвзарынӕн ӕмӕ алы миниуджытӕ фӕлтӕрынмӕ. Уыимӕ ирон ӕхсӕнады кӕддӕриддӕр кӕстӕрты разӕнгард кодтой алыхуызон хъӕзтытӕй хъазынмӕ, ӕмӕ уый уыди сӕ хъомыладон куысты ӕхсызгон хай, уымӕн ӕмӕ ирон хъӕзтытӕ ахъаз уыдысты сывӕллӕтты хсӕн парахат кӕнын иудзинад, ӕфсымӕрдзинад, уӕндондзинад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хӕрзӕгъдаудзинады миниуджытӕ райсынӕн. Аминӕт, абон донбылмӕ нӕ цӕуӕм? Цом, куыннӕ цӕуӕм. Дзерассӕ федтай цы рӕсугъд фӕткъуытӕ зайы нӕ цӕхӕрадоны? Уӕдӕ махмӕ та кӕрдотӕ зайы. Хорз у. Заирӕт, ӕмӕ тыччытӕй ахъазӕм. Чызджытӕ, рауайут-ма, тыччытӕй ахъазӕм. О, ахъазӕм. Хъазт цӕуы ахӕм хуызы. Хъӕуы ссарын фондз гыццыл дуры ӕмӕ райдайӕн хъазт иу хъуамӕ сыппарай ӕмӕ цыппар зӕххыл ӕрывӕрай. Иу фелвас, иннӕ фелвас ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Стӕй та дыгӕйттӕй. Хорз дын уайы. Стӕй та ӕртӕтӕй. Мӕ куы ахауа, уӕд та хъуамӕ иннӕ райдайа. Ӕмӕ уӕд афӕлварӕм. Национ хъазт у диссаджы пайдахӕссӕг мадзал. Хъазт архайгӕйӕ сывӕллоны зӕрдӕмӕ бацӕуы зӕрдӕрухсдзинадимӕ йӕ адӕмы миддуне ӕмӕ хиӕмбарынад. Хъӕзтытӕ уыдысты алыхуызон. Кӕцыдӕр хъӕзтыты пайда кодтой дзыхӕйдзургӕ сфӕлдыстадӕй, ӕмбисӕндтӕй, уыци-уыцитӕй, уыдоны руаджы ахуыр кодтой дзырдарӕхстдзинадыл. Уыдис зонд ӕмӕ ӕрхъуыдыйӕ пайда кӕнын кӕм хъуыди, ахӕм хъӕзтытӕ. Уӕдӕ царды мидӕг лӕппу-фӕсивӕд ӕнӕмӕнг цӕмӕ хъуамӕ арӕхстаиккой бӕхыл бадын, хъӕбысӕй хӕцын, рӕстдзӕвин уӕвын, уыцы хъӕзтытӕ та уыдысты сын уӕлдай уарзондӕр. Бӕрӕгбӕтты ӕмӕ ӕвдӕлон рӕстӕг-иу сӕхи хъӕзтытӕй ирхӕфстой алы кары адӕм дӕр. Хъулӕй ис цалдӕр хуызы хъазтӕ. Йе кӕмӕй ахъазӕм, уымӕй хъазгӕ у цалдӕрӕй. Цӕмӕй ахъазӕм хъулӕй тыххӕн хъӕуы йӕ фарсы нӕмттӕ зонын. Мына иу сахай се ппӕтӕй тыхджындӕр у. Йӕ фӕстӕ цӕуы тау. Йӕ фӕстӕ цӕуы фыр мӕсыг. Йе ркӕмӕй хъаздзыстӕм, уыцы хъазты хъазгӕ у афтӕ. Ӕрывӕрдтам фӕйнӕ къулы, къулы кӕрон. Мӕ рабарстам, кӕцӕй цӕвдзыстӕм, уый. Мӕ дарддӕр хъултӕ ӕрӕмбырд кодтам мӕ сӕууилӕм. Мӕ кӕмӕн тыхджындӕр рахауа, уый цӕвдзӕни фыццаг. Фӕстӕ куы рабӕрӕг уой, чи куыд цӕвдзӕни, уӕд скӕндзыстӕм хахх мӕ уыцы хаххӕй цӕвӕм хъултӕм. Куы йыл суайа ӕмӕ куы ратӕха хъул, уӕд ӕй исыс мӕ та ногӕй хаххӕй цӕвыс. Куы нӕ акъуырай, уӕд та иннӕ цӕвы. Вӕййы ма, куы суайа къул, уӕд ратӕхы мӕ слӕууы йе сахыл, йе тӕуыл. Модоныл куы слӕууа, уӕд кӕм слӕууыди, уырдыгӕй та ногӕй цӕвыс. Вӕййы къулӕй ратӕхы, мӕ уӕлӕмӕ стӕхы, ме мбалидзӕн ис ме рацахсын, ме кӕм рацахсай, уырдыгӕй та цӕвыс. Цом Утеросы хъазтӕй ахъазӕм. Ирон хъӕзтытӕ схонӕн ис кӕстӕрты кӕрӕдзиуыл чи бӕтты, ахӕм ӕвидигӕ тыхты суадон. Ӕмӕ абоны хистӕрты хӕс у уыцы суадонмӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕртӕн фӕндаг бацамонын.